En Júpiter y Saturno llueven diamantes. Se estima que alrededor de 10 millones de toneladas al año. En las profundidades inferiores de Saturno y Júpiter, las condiciones de temperatura y presión son tan extremas que los diamantes pueden fundirse y convertirse en líquido, formando gotas de lluvia de diamantes. Los armadillos siempre tienen 4 crías y son del mismo sexo. Los cuatrillizos de armadillo son genéticamente idénticos, resultado de un único óvulo fertilizado que se divide en dos, y de que las dos mitades se dividen en dos nuevamente, antes de implantarse en la pared uterina meses después. Una estrategia reproductiva única en el reino animal.